Hakuna. Hiyo bagi huwezi enda nayo. Eh, rudisha bagi kwa ofisi bwana, mahali penye tulikuwa bwana. Unaenda bagi nayo kwa nini? Eh, rudi na bagi bwana. Eh, namna gani bwana? Eh, rudisha bagi, rudisha bagi. Eh, eh, acha bwana. Rudisha bagi. Rudisha bagi bwana. Eh, rudisha bagi kwa ofisi bwana. Mahali penye ilikuwa. Eh. Rudisha bagi, rudisha bagi. Rudisha bagi. Eh. Rudisha bagi. Rudisha bagi. Eh? Rudisha bagi. Wewe namna gani bwana? Unaenda na bagi kwa nini? Unatoroka kwa nini? Eh, eh, eh unatoroka kwa nini? Eh? Eh? Eh, eh, inki okoirera ebagi? Twakwana naye obera esababu ogochiera na ebagi nererie. Eh? Aye sieka ebagi ebere abwo ng'ora, hiyo maneno tutamaliza. Igo. Eh? Bono ekero ocha koenda na amariooo okoenda na ebinto ebio abaofisa baikire aa, eh, abananchi noo bare aa, eh, naki okoenda na ebinto ebi. Bono orame abagaka aba bonsi pi, haiwezekani bwana maneno kama hiyo nini. Bono ogateba naba na abanto batomong'ocha aa, intwe na abanto ba eserekari togokora na ecounty government eh. Bono oroche agateba nabo agokerekana na ebibago, intwe ntori bibago, intwe na ababisa ba eserekari. Bono otebekerekana na ebibago, mwanteire monya kong'aina na nyagitari aa na abanto aba na ebibago, intwe ntori bibago tata, intwe na abanto ba eserekari. Na hiyo kazi itafanyika vile gavana anastahili kufanya kazi yake. Igavana vitu ndio ebinto igavana okanire, motaeti koigwa, bono naki mogoteba totagete tobakonye. Hiyo biashara kama hiyo hakuna bwana. Eh? Na hiyo gavana atachukua hatua zake vile anajua. Eh. Bono ebinto ebi mogoteba tokorera ng'a ntokonyara, ebi na ebinto bia omogabana agotirira birobio, ere omanyete naki agokora egasi yaye. Ekiagera ase ntwanyorire amariogo, nkooniwa are nyagetari, watu wanaombwa pesa shilingi mia mbili ya kudungwa sindani, eh, wacha fanya kazi yako. Eh, Abana baito, abana baito, abana baito gotokoba mokobefuza ase mwachaka egasi yabo.